Ná, velkomin að Rauðaborðinu, við höldum áfram að fjallum merkilegsmálin hérna aftast í þættinum, þá kemur hann Sigurður Pétursson, sagfræðingur, og við ætlum að fá hann til þess að svona greina stöðuna, væði það sem að gerast þessa dagana, hreyfingin að klofna í allar áttir með ólíkar áherslur og kannski í ljósið þess hvort þetta sé afleiðing af þróun undanfarna ára og áratuga. Það kosið í Færeyjum í dag. Og líklega fyrstu tölur að birtast á meðan við verðum í loftinu og Dáir í Dal, ég sem að kom hérna daginn og frætt okkur Færeyjsk stjórnmál, hann kemur hérna og við reknum með að við getum svona rennt yfir fyrstu tölur en kannski ekki síður bara kosningabaratuna sem að hefur verið söguleg og hvað getur gerst í Færeyjskum stjórnmálum í kjölfar þessara kosninga. Niðurskurður Reykjavíkurborgar, það kom í ljós æ betur hvað hann eiginlega slæmur. Hann kom hingað, hún Belinda og sagði okkur frá lokun á stíg og tröð sem eru úlingasmiðjur. Það fleira sem að verið að loka raunverulega með þessum niðurskurðar, ekkert ekki tilúr, þetta eru samþykktir. Og eitt af því Vin sem að við Hverfisgötu, það sem hefur verið athvarf fyrir alls konar fólk. En, meðal annars Hörð Jónasson sem að kemur hérna eftir og hann segir okkur frá sínu kynnum að Vin, og líka voru taflýlæðið þar og eitthvað fleira. Og hún Elsa Sigurðardóttir sem hefur starfaðar kemur og segir hvernig þetta lítur út frá sjónarhóli starfsfólksins. Þannig við fáum að kynnast Vin sem nú eitt af því fallega í borgin okkar en því miður erum við að loka því en svo það frétti dagsins, María Já, herði, það kannski svona svo frétt sem að við höfum séð þar á flug, erum ölmulegu félag og Mirsa Bjarni Bendit, svona er búin að tjá sig ölmulegu félag og þessar og Brynja kom, til okkar á þriðjudags kvöldið Mikil hetja, hún er sett í gang ótrúlegt Já, hún er alveg bara núna alls, búin að vera allstaðar sko og alveg frábær. Já, líka bara náð einhvern veginn að draga fram svona, í hvað við segja, meginatrið máls, það sem vellauðugt fólk að blóðmjólka fátaka konu. Já, fátakanur. Ég seti ekki sér litla stúrkan með elspítunar. Nei, en þetta er miðaldra konan með elspítunar þessar aðvendu. Þetta er hryllileg saga. Þetta er bara ræðilegt, sko. En Bjarna finnst þetta sko óforsvaranlegt. Já, hann ætlar ekki að gera neitt. Nei, það er ekkit meira en það, sko. Hann finnst þetta bara óforsvaranlegt. Þannig að hann talaði að það sem að ríkistjórnin ætli að gera, það er, sem hefur eiginlega komið fram, það er að hækka húsaleigubætur. Síðast voru hækkar með held í 10.000 skall. Þannig að það er náttúrulega bara kannski verið eitthvað 20 skall en þannig að vera að hækka leiguna 75 skall, það er enga líkur á því hann hækki það nei. Svo hefur hann Guðmundur Hrafn húsalegu bætur þegar þær hafa verið hækkar þá er það verið kannski svona 1000 skall, 2000 skall eða eitthvað slags það er lítur að koma eitthvað 10, 15, 20 skall núna það er spurning sko það hérna hann Guðmundur Hrafn formaður leiðarsamtaka hann er líka bent á það að raunverulega eru húsnæðisbætunar styrkur til okrarna. Það er bara þannig. Já, að, ef að var ekki niðurgreitt húsalega sem þú þarft að borga mér, þá gæti ekki rukkað svona háa húsalegu. Þess vegna ættum við ekki að líta á þetta sem stuðning eins og Bjarni lét í veðri vaka á þinginu. Þetta verið stuðningur við fátt fólk. Þetta er það ekki. Þetta er stuðningur við okrarna. Þess að það getur haldið áfram að hækka. Nákvæmlega. En það hefur, og sumstaðar sko, hefur þetta farið sko í sumum löndum sem er svona kerfi, þá hafa bæturna farið beint til okrarna. Já. Þá var rökjum svo að ég er hérna með húsnæði leigu. Ég treysti mér bara ekki til þess að leigja þetta nema fyrir okkur leigu, af því ég skulda of mikið eða einhver þetta vegna. Að ég er hérna með svo léleg lán og þetta er bara svo dýrt fyrir með að eiga þessa íbúð. Að þá verði ég að sækja styrk til ríkisins til þess að geta sett hann á leigumarkað á eðlilegu verði. Þetta væri eiginlega miklu betra að sístem. Því að fára alltaf að vera að senda leigutakan, fátækafólkið, að byggja stuðning. Já, fyrir okrarann. Fyrir okrarann. Já, ég veit það. Þetta er eiginlega alveg þetta skammar. Þetta er skammar. Herðu, svo er það heldur að koma eitthvað út úr þessu?
þessu... Já, ég held það. Já, ég held einhvern veginn núna það, sko, það hafa verið eins og samfélkingin var að leggja til leigubremsu, hún var ekki samþykkt, en það einhver svona rosa hávar krafa núna úr öllum áttum eftir að Brynja einhvern veginn birtist. Já, en sjálfstæðisflokkurinn hefur alferðið á móti leigubremsu. Já, og en... það kom, að því maður vitna í téðan Bjarna, þá vísað hann í rökin fyrir því, hann sagði ekki mætti grípa til aðgerða sem myndu dragu frambóði. Þeir trúa því að leigubremsa, þetta er einhver, hérna, þetta hefur verið rakið, þetta er fullbyrðing eitthvað sem hans, held ég frá 1974, já. Um að hérna, ekkert hafi valdið meiri skaða í borgum Bretlands fyrir utan hérna, loftarósir nasista, heldur leigubremsa. Já, já. Þetta er náttúrulega bara fráleitt, sko. Já. En ég veit ekki, ég hef líka samt svona verið að vona og minnst bara svolítið sorglegt að, ég veit ekki hvernig, svo sem ekki rýnt í samninga starfsgreinasambandsins, en ég er að vona að bara í samningunum sem eftir eru, að það verið. Það er ekki þar, sko. Það verður ekki þar. Nei, það er, nei. Ekki, það er bara, Vilhjálmur var að tjá sig mynda. Já. Hann segir það var átti samræður við forsætisráðherra. Já. Og forsætisráðherra og fjármálaráðherra hafa sagt að það hafa verið viðræður inn í þjóðarsráði, þar sem að sita fulltrú frá ASI, BSB og kennarasambandinu og BHM, held ég. Og þar hefur verið rætt um að aðgerði stjórnvalda þessu sinni verði fyrst og fremst í formi hækkunar barnabóta. Lagfæringar á vaxtabótakerfinu sem bara ónýtt það er enginn sem á rétt á því að fá vaxtabætur út af tekjunum sínum á efnaðu kaupahúsnaði, það er eiginlega ónýtt það er eitthvað lagfæringar á því og svo aukninga húsnæðisbótum þannig að ég held að þetta er ekki tengt samningunum með starfskansambandi, ég held að sé ekki alveg rétt að tengja það saman. Nei. En þetta verður að koma í ljós hvað gerist. Við höfum í samstöðinu hefur verið að segja frá hverjir eiga ölmu, það já. Eru hérna, gísla börn, fjögur sískinni sem eru börn gísla Vaff Einarssonar sem var einu sinni formaður verslunarási, ég veit ekki hvað að fólk munið þetta, hann lést snemma þessar öld. Hann byggði upp mata heildsölu sem var fyrst og fremst í grænmeti og ávöxtum. Kannski mann ykkur eftir því að hérna, öskjulíðamáli þegar að vera samkomulag að halda upp í verði á grænmeti og ávöxtum. Hverju voru þar? Mata sískinni. Það var annar einn bróðir þar. Já. Og það var í gögnum málsins kom fram að hérna, Pálmi, sem er Pálmi Fons, sem er einn af stórleikurum hrunsins, þau voru að semja við hann, þá var hann framkvæmdastjóri í hérna, sölufélags garðyrkjumanna og þá segir hann hérna, við hérna, hennar Gunnar sem að, hérna, er einn af sískinunum. Hann var, hérna, kannski mann fólk eftir honum, hann var stjórnaformaður stók þegar Íslendingar ætluðu að finna það viðskiptatækifæri að kaupa stók. Ráða Guðjón Þórðarsson sem þjálfara og fara upp í fyrstu deild og græða mikið pening á því. Föttuðu ekki að öll önnur liðin í annari deild voru líka að stefna því fyrir fyrstu deild. Það var ekki alveg gangur. En hann segir Pálmi, hérna, þú mátt ekki segja neinum hann að nema honum ekkert bróðinum en ekki fjölskyldunni. Og það segir kannski að þessi fjölskylda vinnur vel saman. Þau voru í Paradísaskjölunum sem að voru svona seinni í Panamaskjölin. Þau eru með geyma peningarna sína í eignarhaldsfélagi í Möltu. Já. Þau hafa farið áður í þú eru bara... dæmd í samkeppnis sektir út í samkeppnis út af viðskiptum við Bónus. Ég veit ekki hvað þú munir það var svona 2017. Já. Þau voru í hlutabótaleiðinni. Allt í nefnir var spurt að þið byrjuðu akkur af því að fá peninga í hlutabótaleiðinni. Það er ekki færri kjúklingar eða svín eða... En þau fengu samt. Já. Þau sóttu pening þangað. Og kannski til þess að minna fólk á að því nú hafa margir verið að mitt bara að kommentra á vefmiðlum eða á Facebook og svona að bara, já, há veit maður hvað maður ekki að versla. Já, já. Þannig að til að minna á bara hvaða fyrirtæki þau eiga. Hann sagði það, Guðmundur Rafn, hann sagði það í kvöld, öðru hvori fréttatíminu í kvöld. Já. Hann sagði hann að leigjandi verið það við í huga, sko, hvað þau kaupa, sko, að sé ekki að fara að kaupa ofan á okrið, fara að kaupa hérna hamborgarhryggi frá Ali eða kalkunabringuna frá matfugl. Og þetta eru vörumerki sem að þau sískinni eiga. Ég held að bara, það var bara mjög gott að fólk myndi á Íslandi fara að láta sko, þetta eigna fólk finna fyrir því með því einmitt að stýra því hvað þú setur í matakoruna þina. En Alma sendi tilkynningu frá sér, núna rétt. Já, þeir sendu einhverja ótrúlega tilkynningu frá sér. Þessu þau bara að þau hefur verið alveg nauðbeigð. Já.
þau vildu ekki vera tjáu einstökt mál sem Nei. Er alltaf sagt það sem hefur verið að reyna í að því að það sé eitthvað sérstætt aðinni Brynju. Þetta er svo dónalegt. Sko. Já, eins og hennar húsalega sé eitthvað sérstætt mál. En þessu að þau hefur verið algjörlega nauðbyggð. Þau hefur voru með 12,4 miljardar hagnaði fyrra. Mm-hmm. Það eru 12.400 miljónir. Já. Það eru sko... Það eru 100 miljónir á mánuði sem hagnaður Ölmu var í fyrra. Já. En þau eru algjörlega nauðbeð til þess að fara til hennar Brynju og sækja 75 skrónur viðbót. Einmitt. Hún er með 320 skrónar ráðstunartekjur. Mm-hmm. Húsaleigan hennar var 250.000. Mm-hmm. Þannig hún átti 70 skrónur fyrir öllu öðru. Hún fór með lungan af sínum hérna ráðstunarfjöldi þeirra. Já. En þau bara verða þessi fjögur sískinni. Já. Þau verða að fá hennar 75 skrónur viðbót. Já. Þetta er bara... Þau eru nauðbyggð. Við viljum þetta ekki, ótrúlega, en við bara verðum þetta. Það verðum við á... Ótrúlega skýt. Bíómynd með Humphrey Bogart, þar sem hann skýtur konu og segir sorry, sweetie, bara have to kill you. Já. Það segja bara, þetta er leiðilegt Brynja, mm-hmm. en ég verð að taka alla peningana þarna. Já, einmitt. Bara nauðbyggður til að taka þær alla peningana. Það finnir til með þeim. Já, þetta er alveg svakalegt. Já. Þetta var meira. Herru, já. Ólögmæti fyrninga Orlofs er talið geta haft áhrif á kjaraviðræður. En núna er sem sagt dómur, eða sem sagt Evrópudómstóllinn er búin að dæma þannig að nú er orðið ólöglegt að sem sagt svifta fólk Orlofinu eða láta það fyrnast ef þú hefur ekki tekið frí í þitt í tvö áru eða hvað það er. Við vorum að ræða þetta hérna. Ég held þetta þegar ég var yngri þá tók ég ekki suma frí sko. Já. Og var ofta skipt um vinnu. Já. Og þá var, mann er sagt að reglan verið svo að þetta dugði ekki sko næsta orlofsára eftir. Nei. Þannig að fyrsta maí árað eftir að þú þurkast þetta út. Að þurkast þetta út, einmitt. Mm. Já, þetta er bara orðið banna. Gæti ég sótt hérna, inn í á tímanum, sem Fransson okkur gafið, inn á DFF gamla, hann og fara þessin. Já. Já, og svona orlof hér og þar. Já, er þetta ekki allt eitthvað? Heldur þessu margir sem eru svona, sem hafa verið sveiknir mynda? Ég veit það ekki, mér finnst algengar að fólk sé með, sko, hafa ekkert verið svo æsti að fara í sumafrí, en sé eitthvað svona, eitthvað enn í sumafrí, nei. Það er allan að fólk sem ég þekki, þeim er eitthvað, að ég þurft að taka sumafrí. Nú, ég er alveg því. Já. Ég áttaði mig á því svona þegar ég var fyrir nokkuð stimmt út að þetta kolröng stefni í lífinu að fara ekki sumafrí. Já, þetta. Ég var svo hrættur að fara í sumafrí að ég var svo hrættur að ég misti áhugan af vinnunni, fengi áhuga ykkur allt öðru í... Já, einmitt. Myndi ekki vilja að fara tilbaka. Já. Herða, þetta er alveg mál, við erum ekki gantast öllu. Nei. Herðu, svo er... Og þetta sýnir svolítið hvað hérna, samtök atvinnulífsins, eða hvað þetta heitir, fyrirtækjaeigendur, hafa tekið að sveigja allar reglur að sínum hagsmunum. Já, það er alveg einmitt. Þetta sýnir það mjög vel. Nákvæmlega. En þá eftir að láta náttúrulega reyna á þetta kannski hér, ég veit ekki hvort þetta þurfa að fara í einhver þurfa, sko, því þó að Evrópudómstóllinn hafi dæmt svona, þá var það kannski bara svona fordæmisgefandi dómur. Já. En þetta kannski breytist ekki eitthvað í 2-3. Það er eitthvað verkefnisfélag að finna einhverja sem hafa lent í þessu. Já, það þarf eitthvað að kæra það og einhvern veginn til þess að breyta þessu. Og þá kannski samþykir hæstiréttur að sama í við alla. Akkurat, einmitt. Þannig að þetta er ekki alveg svona unnið hér. Nei, og jáfnir þú vinnir það eins og við talaðum áður. Já. Eins og við gáðum tryggingastofnun. Já, þá kannski... Þá bara líða árin. Já, og ekkert gerist. Hann er ósáttu við þetta. Það má vera hæstiréttur að við hérna komist þess að miðustu, en Bjarni er ekki alveg sáttu við þetta. Nei, einmitt. Það er nú önnur regla í íslensku samfélagi. Já, einmitt. Allt ekki samþykkti hérna, sálfræðastof fyrir börn, en Bjarni er bara ekki alveg sáttu við þetta. Hann er ekkit sáttur, nei. Allt ekki samþykkti hérna, stuðning við fatlaða. Já. Nei, Bjarni er ekki alveg sáttu við þetta. Fjármagnar ekki. Já. Getur verið einlega enn samning, hann alveg strax. Eruð þið hagfræðdeild Landsbankans spáir 9,6% verðbólgu í desember? Já. Það er svona nýjasta hagsjá bankans telur að, já, ársverðbólgan fari sérst tímabundi úr 9,3% í 9,6. Já. Ég held hún hækki alltaf í desember. Já. Það er bara því að kaupinu er ókvæði í desember. Já. Og svo lækkar hún eitthvað í janúar. Þetta er eins og það er...
Þeir telja að verðbólgan er ekki að reyðinni niður. Hún væri komin niður í 7,9 í mars, telja þær. Þeir sögðu það síðlið vor, sögðu hún færi niður í sumar. Síðlið sumar, sögðu hún færi niður í haust. Já, einmitt. Núna koma, hún er ekki að fara niður. Nei, hún er ekki að fara niður. Þetta er mjög alvarlegt út af samningunum sem starfskjarsamhætti gerði. Ég meðan að þeir eru svo tæpir. Já. Og þeir eru byggðir á þessi 5,6% verðbólgu næsta ári. Já. Líkurnar á því ef þú kemur inn á 9,6. Já. Bara engar. Nei. Einmitt. Þannig að þá er það samningar kaupmáttar rýrnun. Það er hætt við því, sko. Já. Það er hætt við því. Og það er alltaf þannig. Verðbólga getur farið svona upp. Já. En hún fer yfirleitt mjög hægt niður, sko. Já, einmitt. Hún fer mikið hraðar upp. Já. Fólk getur pröfað bara að googla. Einmitt. Verðbólgu gröf. Það er hvað þetta sjá við, sko, að verðbólgu hrapi skyndilega. Einmitt. Já, já. Þannig meira. Herðu, já. Við höfum verið að ræða aðeins hennar niðurskur hjá Reykjavíkuborg. Já. Þannig undarlega og bara vond að hann bara vond kom upp að þeir voru bara í hrikalegri stöðu og eru svo með niðurskur sem að beinist allt og mikið af viðkvæmum hópum. Já. Þannig að hérna, ég var nú eins að skoða einmitt áðan, það er alls konar meira, þú talaði nú við hana Belindu frá Stíg og Tröð. Stíg og Tröð. Sem er hérna krakkar sem hafa orðið fyrir einelti eða er í einhverju veikri fyrastri stöðu sem fengur þar skjól að hafa lokað því. Já. Við erum að fara núna að tala við Vín sem er sögufrægustæður. Einmitt. Há að lokað því. Það fyrir það góðast að það er. Einmitt. Svo sá ég að það var búið að sammenna sko, eða var samþýtt til að sammenna bataskólan einhver öðru apparati líka. Þannig að þú veist, það er, þetta er, hvað, voru ekki 100 atriði eða eitthvað? Já. Þannig að þú veist, og... En þetta, þegar það tala að sammenna eitthvað, það er ekki, það mun ekki ganga eftir. Nei. Og Belinda benti á það að krakkarnir sem eru í Stíg og Tröð. Já. Að þau eru ekki að fara í félagsmiðstöðunar það sem á að taka yfir þjónustuna. Mm-hmm. Og ég held að það sama, ég ætla að spyrja þau eftir Vin, hvort það sé líklegt að fólki sem að fer inn á Vin, að það leiti inn í sko venjulegar félagsmiðstöðar. Já, akkurat. Þetta eldist mjög illa þessa tilhör. Þetta eru mjög grimmar tilhör. Þetta eru mjög grimmar tilhör. Ég er sammála þínu blað. Þetta er bara, ég er bara svo hissa á þessum tilhörum. Og það, hérna... Hvað? Það stendur inn á vef Reykjavíkuborgar eitthvað ábyrg fjármálastjórn eitthvað í haustnum hann undir skilur. Þetta er bara þetta er eitthvað svo ljótt. Einar Þorsteins hefur talað svolítið á þessum mótum. Já. Eins og það sé svona það sé eiginlega hetjulegt að stíga fram og vera blóður upp á öxlum í niðurskurinn. Já, einmitt. Það er bara ef að þú að fer eftir í sko í hvað geira samfélagi sem þú kemur. Það er til fólk sem er svona, sem að fer bara og heggur allt niður og hittir svo hérna, félagana sína í rektinni á fundinum eða í sumabústæðunum í pottinum og tala svona. Já, einmitt. Þetta er skuggalegt. Það eru bara blind á afleiðingarnar. Já, herðu, svo ég fjallaði hérna aðeins um komugjöldin hérna í síðustu viku. Já. Talaði við Ragnar Frey og Vilhjálm Hjálmarsson komugjöld og samningsleysið við sérgreinalækna. Það er viðtalið konu 56 ára konu sem að segist það var greitt í hátt í 200.000 krónur, hún er örki í komugjöld á síðast ári. Þannig að þetta er bara svona segjum þetta sem 180.000 þá er það 30.000 kall á mánuði sem er tekinn. Já. Í komugjöld til þess að fá þjónustu frá öryggi sem að verður að fá þjónustu. Sjúklingur er í rauninni langveik manneskja. Já. Þetta er bara... Hver bæðið þetta? Þetta er bara svakalagt. Ég, þú veist, alveg getur velstaði bara... fyrir sér. Byrðu, hver bæðið þetta? Akkur er kerfið okkur orðið svona? Já. Það vil þetta enginn. Þetta er einhvern veginn á öllum vikstöðum, sko. Þannig að, já, við ætlum hvað að leggja til að desember verður bara kallaði hvað svartur desember. Þessi desember, það er alma hækkunin. Já. Það er lokunin á Vín og Stíg og Tröð og Bataskólanum og fleira í Reykjavíkuborg. Það er þessi með komugjöldin sem er komið ljós, það er bara að þeir eru að hækka. Já. Hérna sjálfstæðstarfandi læknar og þeir sem eru að selja heilbrigðisþjónustu, þeir eru að hækka. Já. Svo mikið að sko forstjóri sjúkratrygginga bara hætti. Já. Einmitt. Mm-hmm. Já, við ætlum að kalla þetta svartan desember. Svartan desember. Allavega þannig virkar það fyrir hérna og svo er verðbólga náttúrulega. Mm-hmm. Einmitt. Þetta er
Já, já. Ég man ekki eftir svona Nei. Í aðranda jóla. Einmitt. Herri, svo Guðmundur Ingi Þóróttsson formaður afstöðu félagsfanga. Hann vill að fangar fái desember uppbót til að gera jólin bærilegri fyrir fjölskyldur þeirra. Þeir, hérna, hvað, fólki atvinnuleit fær 94.000 krónur í desember uppbót. Fangar fá ekki neitt, sko. Já. Og eru mjög líklega á skítalaunum líka í þessari vinni. Það er svo lávar, ég, það var skrifað, einhvern veginn skrifað ég mynda, það er nú eitthvað, ég held að segja kannski svona sex ár síðan ég var eitthvað fjallum mynda. Já. Og það var bara, ég held að segja mig bara, var við svona 240 krónur á tíma, sko. Já, hefði. Við að búa til þarna bílnúmerin og það. Sko, Guðmundur segir að, sko. Og svo eru lánaðir út á Kvíabryggju. Já. Þeir eru lánaðir í heyskap og eitthvað svona. Já, sem er náttúrulega bara. Já, sem er, þetta er bara minnir mann á hérna. Bara mannsallega eftir þræla. Já, já. Þræla hald, sko. En Guðmundur segir að já, þeir hafa ekki sko hækkað, dagpenningar fanga hafa ekki hækkað í 16 ár. Það er bara svakalega alvarlegt að því náttúrulega mikið af þessu fólki á börn og einhverja fjölskyldur einhvers þar að núti. Þannig að þetta er svolítið, já, þetta er... Skoða það betur. Já, við tölum við að Guðmund Inga hennu daginn, við kannski ræðum við hann aftur einhver tíman á næstunni. Herðu, kostningar í Færeyjum, já. Það er hérna lögtingsval 2022, já. Forsagnir, ordilýjar, valsendingar og prik. Nú voru að passa þig, Marja. Það var nefnilega, ég vann ekki hvað danska blaðið var, það var frábær grein eftir hérna Færeying sem að var að fjalla það hvernig hérna Danir fjalla Færeyinga og benda á að það er allt, það breytist allur tónninn. Það fjallaði færingar, svona, því að þú verður að passa þig. Þetta er svona sko lögtingsval. Íslandi mætti mjög til að fara að flissa lesa færing. Þeir eru að fara að lesa færing. Skringilegt málið og eitthvað svona. En mér finnst þetta bara svo dásanlega sko líkt íslenskunni. Þannig að ég tengi bara svo við þetta. Já. Þetta er eiginlega, já, þetta er skemmtileg íslensku. Það er mjög gaman að lesa. Þetta er skemmtileg íslensku. Það er virkilega gaman að lesa færing, sko. Já. Og hérna, þetta skipta aftur yfir íslensku. Og mér svo gaman að uppgöta hvað ég sko skil mikið. Það er að spyrja hann hérna. Þú ætlar að tala við Dávúr. Já, þú ætlar að spyrja hann út í þetta. Já, einmitt. Við reyndir að rættum þetta aðeins, sko. Já. Hann nefndi þetta svolítið að, já, já. Að það fréttir sem þannig sagður á Íslandi frá Færeyjum. Já. Eru allar ef það er eitthvað svona skringilegi kallar. Já. Það er svolítið þannig, sko. Já, einmitt. Já, já. Þú þarft ekki að vera stór til þess að vera hrókafullur, sko. Það er, smáþjóðin Ísland getur verið hrókafull, kakvart. Já, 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 sjálfsögðu. Herðu, já, kannski, já, talandi um einmitt svona aðrar þjóðir og smáþjóðir og það er verið að mótmála líka í sömu einhvern veginn hlutum svolítið og við erum allavega að mótmála hér við Rauðaborðið, svona einhverju spillingu og verðbólgu og einhverju svona. Hvað? Í hérna, skal ég segja þér, í... Hvar? Milli Kína og Rússlands. Mongólíu. Í Mongólíu, þetta er bara alveg stóluður mér. Já, Mongólíu. Þar eru þeir að mótmála sagt, stjórnvöldum. Þar eru það líklega verðbólga og vandræði út af viðskiptum í Kína, eða ekki? Jú, kínverjar, sko, það hefur verið náttúrulega bara svo mikið allt strand þar út af sóttvarnar lögunum og eitthvað svo leist, þeir eru náttúrulega eitthvað aðeins að láta undan því. En, og svo Rússland náttúrulega í stríði við Úkraínu og eitthvað svona, þannig að það hefur eitthvað verið, orkumálin hafa eitthvað verið í rugli hjá Mongólum. Þannig að tekni vandamálum að eiga samskipti við fólk út í heimi, það er hérna í nýja stúdíunum okkur, þannig að kannski getum við fundið, það var í snöðu að fara eina hring, að því að hérna, hagfræðingar hafa bent á þetta, að út á ýmsum ástæðum, að þá má búast við gríðalegu sko félagslegum óróleika út allan heim. Einmitt. Á næstu missurum. Já, akkurat. Þú veist, Bretland logar í verkvöldum. Já, já. Fjöllum við það eftir helgi. Já. Og sama á við bara mörg land. Já, nákvæmlega. Og næri alltaf, kannski getum við fundið eitthvað til að tala við í Mongólíu. Í Mongólíu, hver veit. Skoðum það. Já.
Herðu. Herðu, þá er það komið í bíli. Ok, herðu, þá ætlum við bara að hérna, gera örstutlíja og svo koma hingað hann Hörður Jónasson og Elsa Sigurðardóttir og ætla að segja okkur frá vín við hverfiskötu. Þetta er augnablik. Já, borgarstjórn samþykkti á þriðjudagskvöldið að niðurskurðartillögur fundu þar einhvern milljarð til þess að spara og það hefur áhrif mjög víða og meðal annars á vin við hverfiskötu og hingað eru komin Hörður Jónasson sem er hvað við segja, fastagestur á vin? Já, var, já. Ég er hef verið fastagestur þar frá því hausti 2012. Já, langa tíma. Og svo Elsa Kristjánsdóttir sem við starfar. Já, Kristján. En haldi áfram að segja hérna, af hverju fórst á vin? Og af hverju eftir búin að vera þar fastagestur í hvað 10 ár? Já, það kemur til, sko, ég 2010 verði ég atvinnulaus, sagt upp úr mínu starfi. Ég fer fyrst á atvinnuleysis skráningu og síðan seinna meir fer ég á virk sem er svona endræfinga og er þar einhver tíma held að sé 18 mánuðir eða eitthvað svoleiðis en það er bara tilviljun að við fólki sem vorum atvinnulaust það var húsnæði einhver staðar í Borgartúni komum þar saman að degi til og einn spilafélagi, við spiluðum svolítið Brits og eitthvað hana á þeim tíma, að hann sagði mig frá að það væri skákmót þarna niður í vin á Hverfisgötu og það er fyrsta skipti sem kom þarna og þar hitti maður fleiri félaga sem voru að tepla hana. Einn er nú látin, Haukur Halldórsson góðvinur okkar en það er svona byrjun. En á þessum Hvað er vín? Vín er það sem ekki er ekki bara þó formlega sé talað að það sé fyrir fólk með geðraskani. Þá er bara allir sem eru einir hvort sem eru öryrkjar eða bara fólk sem er bara eitt heima eða eitthvað. Það er allir velkomnir þarna í vín og þetta er svona, þetta er, maður er það, getur verið þarna degi til, þetta er opið virka daga, mánudag til fimmtudag frá 10 til 3:30, föstudag aðeins styttra til 2:45. Og þarna getum að hitta annað fólk, spjalla við það og það er ýmis starfsemi þarna, það er til dæmis Átt samfélag með fólki sem er okkur nöðsynlegt, okkur hópdýrunum. Og þarna er til dæmis ferðafélag sem heitir Víðsýn og við farið ýmsar dagsferðir að sumri til, haustlitaferða og núna í dag var ég mitt þessi aðventuferðin farin til Akranes. En þar fyrir utan erum við svo með eina stóra ferð á ári að vísu núna í faraldrinu þá voru það bara innanlandsferðir. Í fyrra 2021 þá fórum við til Ísafjörður og skoðu Vestfjörðarkjálkan. Núna í vor flugum við til Ísafjörður og fórum svona Austurlandi og skoðu marga staði. Ég hafði ekki komið þarna Austurlandi í 20 ár til dæmis. Nú, annað sem ég er nú forseti fyrir, það er skákfélag þarna. Heitir Vinaskákfélagi. Ég hef var í mörg ár varaformaður eða varaforseti við kallum það því hátíðlegu nafni en núna í vor var ég kjörinn sem sagt forseti félagsins og það er með heilmikla starfsemi. Já, forseta alþýðsambandsins sem því gær, það eru stofa forsetar eða. Já, já, en við vorum erum með heilmikla starfsemi, erum með kannski cirka eitt skákmót á mánuði þarna í vini. En svo höfum við fært út kvíarnar, við erum konum í samstarfið samfélagshúsið Aflagranda 40, vestur í bæ, og þar getum við haft
líka skákmót, það er góður salur, þannig að mötunýttir salur, þannig að það er ekki vandamáli. Síðan er ég að bóða. Hefur ekki þar verið svolítið svona móttaka fyrir úkraínska flóttamenn núna undarföldu í Aflakar? Eitthvað var um það, já. Já, en síðan sé ég til dæmis heimasíðu þarna sem er vinaskak.is fyrir skákfélagi og við erum sem sagt líka, þarna er ég að fara í heimsóknir, ég fer í alla mánuda, milli 1 og 3 á Aflagranda að tefla, á þriðutum fer ég í hlutverkasetri sem er í Borgatúni og þar er ég með fyrirlesturum skák og tefli líka við þá. Þannig að ég er líka að boða skákina. Fagnaðar erindi út. En svo er það þessa frétti sem bárust í fyrra kvöld. Það var einn vinur minn úr skákreifingunni, Robert Lamann, sem hringdi í mig og sagði mig frá þessu. Og í gær fór þetta fullt fréttin, þá var ég þarna niður í vin eins og alla daga og við fengum þarna fjölmiðlana frá Stöðtu og Rúf. En þetta er ekki góðar fréttir. Það er að leysa upp það samfélag sem þarna er. Og málið er að Reykjavíkuborg tekur við þessu sumari 2021, bara fyrir rúmu ári síðan, af Rauðakrossin. Já, Rauðakrossin og Reykjavíkuborg voru í einhverju samblandi með þetta áður, já. En það er oft komið svona til tals að ég að loka þessu erfileikar og já, var mikil bara átt að halda þessu og það var held ég bara fyrir hrafni heitnum Jökulssyni ofta að berja fyrir nú höfum við hann ekki hans verka að þessi skákfélag þetta hann stopnaði vinaskákfélagi alltaf það sem hann kom nálægt var skákfélag málið er vin verður 30 ára næsta ári, skákfélag verður 20 ára og svo ferðafélagi það er 21-34 ára þar. Þannig að þetta er búið að starfa þarna lengi. Já. En má ég spyrja því að þú sér það var mist vinnuna 2010 og svo verið á atvinnusbótum og svo farið endurhæfingu, rataður aftur inn á vinnumarkaðin? Nei, þaðan fór ég á örorkuna, komst ég inn á örorkuna. Þannig að þú svona mætti ég orða að þú hefði svona mist fótana þarna eða var þannig að þegar maður missi vinnuna og er komin á svona efri hluta starfsaldursins að þá er erfitt að finna vinnu? Já, það er mjög erfitt. Síðan fór að bera líka á bakveiki hjá mér og svo er ég með kvíðavandamál líka, sérstaklega í sambandi við heilsu. Þarna áður en ég komst í vin, þá var ég mjög oft hjá læknum og fór oft á læknavaktin og allt það út af bara alls konar og það tengdi ég meira kvíða. Þannig að hafa vin hafi bætt heilsuðina? Að því leti til og að ná að hafa þetta áhugamálin sem er skákin þannig að það gerði mér gott og hjá hinum öllum, þetta er hjá mörgum þarna alveg lífsnauðsynlegt að komast þarna og hún veit betur um að því hún Elsa hefur haldið þessa fundi, getlóða fundi á föstudögum og heyrt í fólki, hvaða er nauðsynlegt fyrir fólkið að koma þarna að degi til, heldur en að hanga í einhverju þunglindi heima hjá sér. Elsa, hann gaf bara boltan til því. Tekir boltan. Aðeins þá að kynna mig kannski og hvernig ég kem inn í vin. Ég sem sagt Elsa Kristín, hjúkrunarfræðingur, master, King's College í London, Natran Heilsa og Félagslegt Réttlæti. Hversu er þetta? Natran Heilsa og Félagslegt Réttlæti? Já, gerir svo vel. Undir opinber stjórnsýslu. Og eitthvað sem að kallast félagslækningar eða social medicine. Og starfa sem hjúkrunarfræðingur. Þannig þú læknar bæði fólk og samfélag? Já, það gengur erfilega að lækna samfélagið. Það er auðveldara að hlúa einstaklingum. En ég kem þarna inn, ég var að vinna sem þetta samfélagsgeðteiminu hjá Landspítalanum og hún Halldóra pikkar í mig að því hún Margrét Eiríksdóttir hafði
átt þátt í því að stopna geðklofafundin, efundina, geðklofahópin. Og kannski hérna, og byrjar það, og það sem er sérstakt við þennan hóp er að það er svo sem ekki skilir að vera með geðklofa, ekki frekar um þarft að vera með eitt en eitt, við reynum að skilja sjúkdóma og allt það fyrir utan, og það er líka bara... Fólk skilgirinn sjálft sína reygin þarfir. Já, það er bara... Vandamálinn og lífið er miklu flóknara heldur en kannski ykkur hvað sem þú ert með sjúkdóm með greiningu eða whatever. Vandamálinn getur verið hverslags. En við sem sagt, þetta er sjálfshjálparhópur, ég tek þátt í hópnum og er þarna samt sem heilbrigðisstarfsmaður. Og það er mjög mikilvægt og oft er mjög þung umræða eðlilega og bara létt dæmi sem að sé fólk með sjálfsvíkshugsanir eða annars slíkt og fólk tjáir þetta á fundinum að það er mitt hlutverk að grípa boltan þannig að þú sem setur fundin, þú getur farið áhyggjulaus heim. Að þú veist að ég hugsa einstaklingin sem átti við vandana glíma og ég fylgi því eftir. Þannig að það er mjög mikilvægt að þarna sé heilbrigðisstarfsmaður eða já, sálfræðingur heilbrigðisstarfsmenn. Og ég byrja þarna 2018, fyrst þá sem starfsmaður Landspítalans. Svo var eitthvað smá eitthvað með það og þá held ég áfram sem sjálfboðalið Rauða krossins og hef verið það núna, þetta eru þá 5 ár. Sem sjálfboðalið? Já, í rauninni. Svo var ég með velvild hjá Reykjavíkurborg að sinna þessu svona 50-50, styttinguvinnu tímans nýtti ég í þetta og stundum á launum. Það var svona velvild, en ég... Og svo er núna sálfræðingur frá Reykjavíkurborg sem hefur að leysa mig á meðan ég hef verið fæðingarálfi. Þannig að, já. Segðu mér frá vin. Hvaða gagn er af því að reka vin? Hvaða gagn, sko? Já. Akkurat. Sko, ég... Það var verið að loka við, já, þannig að ég voru að spyrja já, svona. Akkurat, já, akkurat, nákvæmlega. Það sko, ég, fyrst ég hefði þetta var bara, já, þarna gerði ykkur mistök. Þarna bara mannleg mistök og það áttir að leiðri þetta. Ykkur bara, það sá ekki ykkur eitthvað og ykkur veit ekki alveg hvað hann er að gera, hugsaði ég. Að því að sko, og svo varði ég náttúrulega reið, að ég hugsaði að býti, ég má ekki gera mannleg mistök í vinnunum minni. Þú vilt það alls ekki að hjúkrunarfræðingur þingir mannleg mistök. Nei, það getur kostað mannslíf. Og hérna er þetta bara staða nákvæmlega þannig, því miður. Og það ræra upp í fólki núna rétt fyrir jól. Finnst mér líka bara skaði, það er ákveðin skaði skeður. Alveg sama, ég er bara að rekna með ykkur ásökunarbeðinni, sko. Ég er kannski bara pollyanna. Ég sé fyrir mér að fólk bara heyrðu afsakið. Við bara vissum ekki hvað við vorum að gera. Við bara höfum ekki kynnt okkur máli nógu vel, að hann tókum þessu ákvörðun. Ég stend þar. En það er mjög líklegt að svo sé. Þetta sé bara tekna ákvörðun úr bara langri fjarlæg. Þetta sé bara skotið á færi. Þetta er bara einhver úr bókaldinu sem að gera þetta. Bara... Einhver sem er aldrei komið inn á vin. Já, það bara sér einhver á tölur á blaði og, sko, og bara veit ekki neitt, veit ekki neitt. Um vin. Og það er sennilega, það eru nokkur mikilvæg aðri sem að myndir koma hérna að. Ganski númer eitt er að sko, þjónustan þann inni er, hún er hönnuð af fólkinu sem er þarna. Og þetta er hún er hönnuð inn í þessu húsi af fólkinu. Hún er ekki hönnuð af mér. Ég geði hjókunar frá einhverjum af Kleppi, Margrét. Hún var kölluð inn. Þannig að fólki er búið að skapa sitt rými og það er búið að skapa sína stemmingu algjörlega. Þú getur ekkert fært þessa þjónustu eitthvert að tryggja þjónustuna. Þetta fólk er búið að búa hana til. Sko, fólki kemur þarna á sínu eigin forsendum. Það er afslappað umhverfi, allt mjög elskulegt þarna og það er engin sem sagt skikkaður til að fara í einhver námskeið að gera eitt eða neitt. Já. Menn eru bara frjálsir. Þeir sem vilja bara spjalla saman gera það. Aðrir eins og ég fer kannski upp á loft og förum að tepla eða kíkja í bók, sumir spila og þetta er þetta er svo annað heimili. Já, þetta er svo annað heimili. Annað heimili sko. Og að ætla það að fólks sérstaklega fólk með geðraskana að fara að leita til einhverja aðra félagsheimila eða annara stað, það er alveg út í hött, sko. Og fólk búið að því, sko. Búið að fara á aðra staði, hefur prófað. Þessum er það þarna. Já. Og það vill vera þarna, en ekki tróðið einhver staðar annar staðar. Þú hefur nú kynst Aflagranda og hérna hlutverkasetri, þannig að þú geti kannski fundið annar staðar? Skákfélagi ætla ég að láta lifa. Ég ætla ekki að það deyji drottni sínu. Þannig að
ef ég má hérna í beinni útsendingu segja, þá myndi ég líklega að tala við fólk, starfsfólk í Aflagranda og hvort að skákfélag gæti átt heim. En við gefumst ekki upp strax. Nei, það stendur kannski ekki til. Við höldum áfram og vonum alltaf það besta, sko. En þetta sem er sagt, og ég held að kynningi sé eitthvað þannig, að svo þjónusta sem er veitt á Vín, að hún verið veitt í öðrum félagsmistum. Já, það er það sem er sagt. Er hægt að flytja svona stafsemi? Nei, ég myndi bara klárt segja nei. Sko, andin í húsinu og þetta heimili, það er bara alveg einstakt. Svo mikil verðmæti. Já. Það sem er líka kannski sem að ég svona sem talsmaði þá helst fyrir geðklofahópin, er ég upplýðu að hreinlega bara veit fólk ekki hvað geðklofi er. Mm. Og að, þú veist, að halda það og þú getur bara labbað einhvern veginn, ég veit að fólk með reynslu og eitthvað félagsmiðstöðum, ég er ekki að gera lítið úr því, en að vera einstaklingur með geðklofa og eiga að taka þátt í samfélaginu, þú þarft að fá að labba inn og það er brosað mótir þótt þú getur ekki svona hort í augun á mér. Mm. Og þótt þú getur, þú veist kannski, með heiminu á herðunum, þú getur að vera glímt við allskins áður þú komst, þú þarft að fá að geta bara labbað og fá að vera þú. Mm. Það ég held bara því miður í samfélaginu okkar, þá er þetta ekkert raunhæft af flestum stöðum, þú getur þetta ekki. Ég get ekki séð fyrir mig að þetta fólk hérna í Vinn sem er svona miðaldra og eldra fólk, að það geti til dæmis labbaðin í hlutverkasetur og komið sér. Þar er miklu öðruvísi fólk, það er yngra fólk og það er mikið að námskeiðum og svona, það er svolítið öðruvísi. Þannig að ég gæti til dæmis ekki sér. Það er bara svona meira rafmagn í loftinu, meira um að vera. Ég þekki það því ég kem þarna einu sinni í viku og er með skák þátt þar. Að ég get ekki séð fólki í Vinn fara þar til dæmis. Við höfum talað um hlutverkasetri hérna við Rauðabóðið og þar talað fólk um það að hafa í bergalífisinu. Já, ég er ekki að segja það, en það er ábyggilega gott á sinn hátt. Það er ekki hægt að búa til eina lust sem að henta bröð. Nei, það er bara og ég get hérna eins og sé, við hlutverkasetrið og hugarafla, þetta er bara meira átt að starf. En þegar það sem þú getur á þessum degi er að labba og fá því kaffiballa. Þú getur ekki spjallað. Þú getur ekki chit-chattað við eitthvað. Það er ekki hægt. En þú getur mætt í þannig kaffibóla. Mm. Þú getur verið í umhverju sem þið fyrst gott. Mm. Það stafið þetta bara lífsbjörg. Þegar hinn kosturinn er að þú ferð ekki að heima. Þú ferð ekki að heima og þú setur einn heima í þér. Með ekki neitt. Nei. Og það sem að annars sem að mér varst mjög mikilvægt og þess að vera að hrista upp í okkur öllum saman þegar ég á, er að sko við vitum alveg hvað gerist þegar vin hefur verið lokað, þegar húsin er lokað, þó að þjónustan hafi verið eitthvað smá til staðar og það var COVID. Og við vitum líka að það voru auknar sjálfsvíkshugsanir og fólki leið mjög illa og við vorum mjög hrættu mjög marga. Og það, við vorum með eitthvað svona síma eftirfyld og þetta sem að heilbrigðisþjónust í dag, eitthvað Zoom viðtöl og svoleiðis, það hendar ekki öllu. Ég man eftir á þessum COVID-tímanum að þá var starfsfólki í Vinn að það var að ringja annarslagi í fólki, að því þá var hálfpartin loka. Síðan var opnað að einhverju smá hlut að það máttu koma kannski 10 þennan daginn og 10 hinn daginn. Og eins var sendur út, maður gat komið og fengið mat. Já, það ég hef ekki minnst á. Þannig er ekki bara fólk komið inn og fá sér kaffibolla og spjalli. Heldur er hádegismatur þarna. Það sem fólk kemur og borðar saman. Það er nú það sem heldur hópum oft saman er sammjölu máltíð. Já, já. Þannig er það búið að vera síðan að við vorum með eldin í hellanum. En þetta voru vissulega erfið tíma í COVID-inum. En er það ekki rétt munið hjá mér að það er eiginlega búið að vera svona barningur við að halda Vín opinni oft? Það kemur eiginlega bara reglulega einhver svona vilji til að loka? Það er svolítið svona kannski fyrir mína tíð þarna að einhverju leiti. Ég frétti allavega þetta sem átti að loka kurs sem það var 2012-13 eða hvað það var, að þá var Hrafn Jökulsson sem var aðal bjargvætturinn, hann fór í
alla menn þarna, hvorsum það var í borgarstjórn eða inn í alþingi og bjargaði algjörlega málinu þá. En hvað gerðu þið þegar hrafnir fallin frá? Það mæti við til því. Þá verða aðrir að taka við keflinu. Já. En líka sko, það sem kannski munurinn, það er ekkit samtal núna. Nei. Það er bara ekkit samtal. Þetta kemur bara... Alveg svo þrumur heilsið gæti. Og þú finnur það bara í þessari viku að tilhugna að koma bara fram í uppæði vikunar, svo þetta bara samþykkt og svo bara kemur næstu dagur þá aftur fattar fólk hvað þetta var alvarlegt og svo í dag er þetta ennþá þungbað, við vorum að kalla þetta svartan desember. Já, akkurat. Það verður svo svartan desember. Og svo sem að sé núna sem eru svörin sem eru að koma frá velferðasviði er sko, já, nei, við ætlum alltaf að tryggja þjónustu. Það er bara það þú haldir að geta tryggja þessu þjónustu. Það er eins og þessi að reyna eitthvað að bakka eða út úr þessu eða ég veit ekki hvað. Það segir mér bara að þú áttar þig ekki á verðmetinu. Og þú áttar þig ekki á hvað þetta er sérhæf þjónustu sem er verið að veita hana. Ef þú heldur að geta veitt þessa þjónustu á dreift út annars þar, þá veist ekki hvað það er. Þá segir fólk að við verðum að spara. Og hvað? Það er bara engin sparnaður í þessu. Nei. Það er bara klárlega. Meina... Kemur kostnaður fram annars þar? Hvað segir þú? Kemur kostnaður fram annars þar? Klárlega. Við sá, í COVID líka, reyndar eins og segja, ágætti við séum með svona tímabil, þar sem við sáum hvað gerist. Það legutum fjölga hjá okkar skjólstæðingum. Fólk þurft að hækka lyfjaskammtana sína. Fólk þurft að fara til læknis meira. Nú, hvað, viltu setja verð með á sjálfsvíg? Ég vil ekki gera það. Hver ætlar að gera það? Þú lýsir eiginlega þinni sögu þannig að áður þú fórst á vin að þá varstu meira hjá læknum og þá var eiginlega, ég veit ekki hvað það kallaði það meiri kostnaður í kringu þig. Að vin þetta... leisti einhver leiti svona... Já, þetta er bara eins og segja orðin bara rútína hjá mér og hinu fólkinu að koma þarna, ekki bara rútin, þetta er bara manns annað heimili. Þá er ég ekki hérna skráður neitt með geðklofa eða neitt svoleiðis, bara skráður sem með bakveikindi og jú, kvíða einhverja röskun. Býrðu einn? Já, ég sem betur fyrir beiði minnstakosti 3.5 ár til að koma stað hjá Brynju húsfélagi, en sem betur fyrir komin þar og núna líðum mér ágætlega. Já, þú ert eiginlega í svona svolítið örgi og skjóli. Svolítið örgi og skjóli. Áður var maður bara kúldrast í einhverju einu herbyggi og á leifumarkaðinu. Já. Ég veit ekki, við erum að finna eitthvað hvað við getum gert í þessu. Þetta er eiginlega ómúlegt að þetta gerist. Erum við að tala að loka þessu bara 1. febrúar eða eitthvað leys? Ég hef ekki teitt. Það er ekkert samtal. Þú var ekki talað við starfsfólkið? Nei, það kom. Ein kona þarna sagði mér það í ferðinni í dag að hún hafði frétt þetta frá ættingja eða vinkonu í Svíþjóð sem hafði séð þetta á einhverju samfélagsmiðlum. Það vantar samtalið. Þannig að þetta kemur líka starfsfólkinu í opna skjöldu. Eins og okkur gestunum sem komu þannig að fasta gestunum. Við vonum að Elsa hafi rétt fyrir sér. Þetta séu bara eitthvað mistök sem verður leiðrétt. Já, við skulum bara... Ég var aftur rétt fyrir mér. Ég er mjög aftur rétt fyrir mér. Eiginlega bara alltaf. Herðu, takk að kærlega bæði tvö fyrir að koma henga og segja okkur frá vin. Nú ætlum við að fara ekki langt. Við ætlum að fara til færja eftir augnum. Takk fyrir. Herðu, frændur okkar Færingar, þeir eru að kjósa í dag og það var verið að loka kjóstuðum fyrir tæpri klukkustund og eitthvað er byrjað að telja en það er kannski ekki alveg merktaka tölur dáur. Nei, eins og ég get segið þeir búið að telja 2,4% af atkvæðinum sem að gefur ansi skekta mynd og sérstaklega miða við að það geta verið mörg lítil þorp sem það sem að gengur svo trætt að telja og það sem að geta verið mjög mikil skekkja sem þorp tilheyra maður getur nána sagt að þau tilheyra ákveðnum flokkum. Já. En ef ég sé þetta, ég er hérna með ríkisjórpið í færim hérna, þá er fólkaflokkurinn með 23 niður 4% sambandsflokkurinn 19,6 niður 2,7 jafnaðarmannaflokkurinn 25,8 eða jafnaðarflokkurinn
En óbreytt þar, það er ekki svo þessi að vinna á saka þessu. Sjálfstýriflokkur er 5,5, framsókn bara 2,3 og það er öfugt við. Ég ætla að vera að segja þetta væri svona í takt við skoðanakannanir en framsókn er mjög láð þarna. Já, það er ekki búið að vera að telja framsóknar. Já, og sjálfstýriflokkurinn, hann er hann var verið sagður að ætti að vera alveg á mörkunum já. Og hann er hann með 5,5, það er svolítið hátt. Já. Þannig að þetta eru ykkur sjálfstýri þorpinu sem við verið að telja. Það er búin að finna einhverju sjálfstýrismenn. Já, þannig að við getum ekki dregið ályktanir af fyrstu tölum. Nei, ég held að það sé ekki hægt að gera það. En kannanir svona í gegnum tíðina, hafa þær verið svona meira og minna réttar? Já, það sérstaklega það sem er rétt fyrir valið, náttúrulega, og fyrir kostningana. Já, við vitnum í Gallup-könnun, það sem að var sko, ef maður tækið þingmennina, þá, samkvæmt þerri könnuna, þá væri hérna, fólkaflokkurinn og sambandsflokkurinn að missa sikkvotn. Já. Jafnaði menn að fá tvo. Og það var nú eða ekki meiri breytingar en það. Nei. Jú, þjóðveldi var að taka einn af, þá var ekki eftir ráð fyrir að sjálfstýriflokkur ditti út. En ef að sjálfstýriflokkur kem inn, að þá var ekki víst að taka þjóðveldi, sko. Nei. Mér finnst mjög líklegt að sjálfstýriflokkurinn ditti út núna. Nú, þeim gamli flokkur, það komið ljós síðast. Gamal flokkur er búin að vera mörkunum svo lengi. Já. Og þessar, hérna, já, þessar könnunir hafa sýnt það að það virðist vera að sérstaklega sambandsflokkurinn hefur mist fylgi já. Sem kemur mér pínu óvart núna að því að eftir hérna, eftir kosningana fyrir danska þengið hérna, gerist ýmislegt í fólkaflokkinum þar sem að hérna, nokkrir hérna sem, já, formaður flokksins meðal annars og önnur hættu í flokknum, fór allir úr pólitík sömur. Hann vildi hafa aðra frambjóðundur í þeim kostningum, já. En varði undir þingflokknum og, hvað hefði að segja, flokksegandafélaginu. Já. Og þau fengu ekki góð útkomu. Nei, og þetta leit svolítið illa út í fjölmiðlum, það að hérna, eins og að, hérna, að flokkurinn var ekki að vinna vel saman og svo var einhver könnun sem að sagði það að fólkaflokkurinn væri lakkaður mjög mikið í fylki en nýjustu könnunar sína ekki endilega það. Nei. Það sína mjög svipa fylki og hefur verið síðustu árin. En sambandsflokkurinn sem var í ríkistjórn með fólkaflokkurinn og miðflokknum og miðflokkurinn var ástæðan fyrir því að sprakk. Já. En finnst þér óeðlilegt að sambandsflokkurinn tapi á þessu stjórnarslitum? Ég held að ástæðan fyrir því sé að sambandsflokkurinn var með lagmann okkar sem er eins og forsætisráð þeirra. Og ég held að margir hafa upplifað hann sem að hafa verið með lélega stjórn á ríkustjórninni. Og að hafa leift hérna, sérstaklega Jenisi að fara sínar eigin leiðir sem að hefur bara verið svolítið illa séð. En hann er ekki að tapa neinu miðflokkur, það er ólíklegt, hann heldur bara síðan tveimur mönnum eða ekki? Já, hann hefur verið svolítið að flakka milli 1 og 2 þingmenn síðustu árin. En eftir þetta er það er ólíklegt að hægri flokkanir myndu treysta á miðflokkin. Þannig að, og það raunverulega útilokar svona, segja hægri stjórn eða hvað? Þeir menn sem, hérna, þetta fólki sem er eftir í fólkaflokkinum, það er meiri hægri sinnað og fólkaflokkurinn er í rauninni núna orðin meira líkur miðflokkinum. En það myndi, sambandsflokkurinn myndi ekki vilja koma inn í slíka ríkistjórn með það? Sambandsflokkurinn myndi hérna, ólíkla vilja koma aftur í svoleiðis ríkistjórn miðað við að hafa tapa svoleiðis fylki eftir það sem að hefur gerst. En ef maður talar um vinstrið þá var það jafnaðarflokkurinn sem er svona eins konar samfylking og hérna þjóðveldi sem er eins konar vafki, kannski svona Ögmundar Jónassonar vafki. Já, það sem að aðal áherslan er samt á að, hérna, að búa til færist ríki, lýðveldi. Já.
En þessi flokkar, tveir, þeir geta ekki náða meiri hluta. Það er ólíklegt. Þannig að hvað... ekki geta þeir tekið... Nei, ekki saman. Nei, það vantar kannski einn, jáfnvel tvo. Já. Og þarna finnst mér mjög líklegt að þeir myndu vera til að vinna með framsóknarflokkinum. Og mér finnst líklegt að framsóknarflokkinum... Það er svolítið hægri flokkur, ekki? Það er, jú. Svo við hérna ruglum ekki íslenska hlustendur. Þetta er ekki framsókn, þetta er líkara viðrest. Já, það er rétt. En þeir reyja það sameinlegt allavega að að hafa unni vel saman áður, þeir hafa verið sáttir með samstarfið sitt áður. Það hafa verið áður í saman ríkisum. Já, og þeir virðast hafa nokkur markmið núna sem er sameinlegt, þannig að mér finnst líklegt að þeir myndu vilja vinna saman fram um eitthvað annað. Mm. Og hvað væri svo ríkistjórn? Hvaða breytingar? Ertu að meina með þjóðveldi, jarnarflokknum og framsókn? Já. Hvers konar verður þau að væri meiri jafnaða mennska, breytingar á samskiptunum við Danmörku? Já, breytingar á samskiptunum við Danmörku, það er eitthvað sem að þjóðveldisflokkurinn myndi hafa sem algjört mest. Þau verða að skila einhverjum árangri? Já. Einhverjum svona... Já, annars er engin tilgangur. Já, annars er engin tilgangur fyrir þjóðveldisflokkinn að vera í ríkisstjórn. Það sem að þjóðveldisflokkurinn hafði áherslu á seinast var meðal annars að hafa að það sé ekki hvað heitir að að ríki sé ekki að rekast með tapi. Já. Að það sé hægt að benda á að við erum fjárhagslega sterk þjóð af því að það er grunnvöllu þess að búa til sjálfstætt ríki. Og jafnaðarflokkurinn, hann myndi vilja gera ymsa breytingar á heilbrigðiskerfinu og á þjónustu fyrir íbúa landsins. Hvernig er heilbrigðiskerfið í færum bara eins og í Danmörku? Gjaldfrjálst? Já, það er... að mörguleiti gjaldfrjálst og þegar ég flutti til Íslands þá var ég einlega hissa yfir hvað ég þurfti að borga. Ég þurfti að hafa veski með mér til læknist, það kom mér. Og þú búinu svo lengi, þú veit að borga meira í dag heldur þú að borga þú komst. Já, þetta er alltaf að vesna. Þetta hefur meira að segja að vesna. Þannig að þú veist hissa að vera að rukka sjúklinga. Þetta er eitthvað sem að stingur okkur í augum svolítið færing þegar við komum til Íslands að og virkar gjaldfrjálst heilbrigðiskerfi í færum? Já, nú hef ég ekki þurft á því að halda þannig færi svolítið lengi, en það sem að mér skilst, þá virðast fólk vera svolítið ánægt með það. Og til að bera saman við heilbrigðiskerfi hér, það sem fjölmiðla umræða sem að ég tek eftir hér allavega, er meðal annars að það hafa verið að tala um skort á hjúknarfræðingum og öðrum fagmönnum á spítalanum og það eru ákveðna deildir, sérstaklega bráða móttakan sem er mikið umfjöllun að það er slæmt ástand á henni. Á Íslandi? Á Íslandi. Já, fólk verður að býða allir við 8 klukkutíma bara á þjónustu. Mm-hmm. En það er engin svoleiðis umræða neinar deildir í Færeyjum eða Landspítalan þannig. Hann hefur ekki, það er einhvern ekki þessi umræða Landspítalinn í fjölmiðli að þannig hátt. En hvað er þá umræðan að taka aukna þjónustu til, nú býst ég við að færingar noti þjónustu í Danmörku, við svona flóknar aðgerðir og annars slíkt. Er verið að tala að sækja það til eigana eða er verið að tala að auka sálfræði þjónustu, eitthvað sem kannski var ekki stór hluti að heilbrigðiskerfinu áður? Eitt sem er svolítið áhugavert, það er það að nú er verið að byggja margt á Landspítalanum hér, rísa bygging sem er verið að byggja núna, margar deildi sem munu vera þarna. Og það hefur svipað verkefni verið í gangi í Færeyjum og eitt sem er sameiginlegt þarna, það er að geðdeildinar í Færeyjum, það eru mjög gamla byggingar, örgla mjög svipar á aldri og geðdeildabygging hérna á Íslandi og það er ekki gert ráð fyrir nýrri þannig byggingu. Inn í hátæknisjúkrahúsi, alveg eins og hér. Í Færeyjum og ekki heldur hér. Nei. Þannig að það er einhver veginn ekki í forgangi eins og einhverslegt annað hefur verið. Já.
Þannig að það er þetta eiginlega svo umræð sem hefur verið hér eða maður vitna bara í geðhjálp sem er að segja, ég man ekki hvernig tölum það voru sko, að það sé ekki nema 5% af útgjöldunum sem að fara til hérna fólks með geðraskanir þó það sé 20% af sjúklingum sko. Já. Svo umræð að geti bara átt, við getum kópir hana bara yfir í, yfir í til færi. Nákvæmlega. Og en jú, það er sem mjög lítil þjóð og sem na, í rauninni er landspítali færi að mjög lítil. Og það þýðir að fyrir flóknari aðgerður og krabbamenns meðferð meðal annars þarf að senda fólk af landinu. Og flestir myndu helst kjósa það að vera að fá slíka meðferð í færium ef það er í boði og ef þjónustan er eins góð. En ein stór áskorun hefur verið að fá lækna, að hafa nóg á læknum á ýmsum deildum og það á við landsbyrðan og líka heimilis lækninga. Eru þó læknar annars þar að en frá færium sem er að starfa? Já, það er verið að fá danska lækna til færja en það eru fullt af færing sem fara til Danmörku að taka það nám en svo virðist vera að það er ekki svo heillandi að flytja aftur til færi að vinna þarna ef maður hefur mennta sig annars staðar og hefur séð tækin færin þar. Þannig að sömu leiti sama vandamál og hér. Já. Margir íslendingar sem að íslenski læknar sem vinna til þessi Svíþjóð. Já. En samt að sjálfstæði að þjóðveldi verður að fá eitthvað árangur. Hver er afstæði eins og jafnaðarflokksins til? Er það bara, já, við vitum það eftir svona 30 ára það verður líka orðið sjálfstæð, en þú veist hvernig það gerist að það mun bara einhvern veginn hægt og bítandi leiðast þar hann eða þetta er ekki átakamál, eða reyna að halda þessu frá því að vera átakamál, eða hvernig sjá þeir þetta fyrir sér? Fyrir jafnaðarflokkin er gallin þess að vinna að því að verða lýðveldi að það fylgir með því kostnaður og mistar tekjur frá Danskaríkinu. Og það myndi því að það væri til minna peningur fyrir helbriðskerfi til dæmis. Það er hérna gallin við það. En jafnaðarflokkurinn er ekki með skýra afstöðu að þeir vilja forðast að landi færi sig þá áttina. Þeir hafa sínt vilja að samstara með þjóðveldisflokkinum. Og þarna snýsta það að í pólitík þá verður maður að gefa eitthvað til þess að fá eitthvað. Og þessi tveir flokkar hafa sýnt mjög mikið vilja til að vinna saman. Er það þannig að færingar fá peninga frá Danmörku eða er það þannig að með því að reykja þetta sjálf þá er það kostnaðsamara og þess vegna séð það óhagkvæmara? Eða blanda hvort tveggja? Það fara peninga frá Danmörku til færinga? Já, til svo kallaðir blokk styrkur og það er árleg upphæð sem að færeyjar fá frá Danmörku og það eru í kringum 600 miljónir danska krónur sem að er í kringum ef ég man rétt er það í kringum 5% af landsframleiðslu eða frá ríkisútgjöldu kannski frekar gross national product per capita. Það er svolítið mikið. Þannig að það er blokkstuð hérna styrkurinn. Og svo er aðrar upphæðir líka sem er að koma til ýmislegt anna en sem eru minni upphæðir. En þar á móti er danska ríki líka að fá ákveðna tekjur af að vera með að vera með færiðar í ríkinu meðal annars loft rúmið að vera með umsjón yfir það. Já, það gefur tekjur sem að færiðar okra á þessu íslendingar. Já. Það eru alls konar þjóðir að benda á það að þessar tvær þjóðir séu okra á loftelginni sem er flugið yfir Atlasafið sem er fárónlega dýrt. En þar að móti þetta með tekjur og kostnað þess að vera í ríkinu, færeyska þjóðin á mann er eftir sumum tölum ríkari heldur en danska þjóðin sem að
sem að gerir það verkum að það er erfitt að skilja hvers vegna danska ríkið á að vera styrkja færi. Það ætti kannski að vera í hinna áttina. Ef maður væri að pæla í réttlæti. Sjálfstæðismálinn, þau eru alltaf ráðandi í stjórnmálum í færi. Þetta með fólkaflokkurinn. Já, það er bara í stjórnmála umræðinni. Það er bara, þú veist, þú getur kannski talað stjórnmál í svona 10 mínútur en svo byrjar að tala sjálfstæðismál. Er það hannig? Já. Þetta hefur verið þema í 100 ár. Sískabát. Já, þetta er eitt af heitu umræðiöfninum þegar það kemur að pólitík þarna. Og þetta er flókin mál, eins og þú talar að sýna að geta rekið ríkissjóð, halla lausan og svona. Það hljómar þetta svolítið eins og að sé sko veikimaður sem ætla að sýna sterkamanninum að hann sé traustsverður. Já, en það sem er að baku við það er að fólk sem er að móti það að slíta sambandi við Danmörku, það hefur það skoðun oft af því að það upplýr einhvers konar fjárhagslegt öryggi að vera partur af danska ríkinu. Það að fá þess að peninga frá Danmörku og líka það að vera partur af þjóð sem er með her til dæmis, að fólk upplifir einhvers konar öryggi og þarna til þess að hafa ástæðu til að hafa forsendur til að sannfæra fólkum að það getur verið góð skoðun góð hugmynd að stofna lýðveldi þá það er maður að geta bent á að það er öryggt. Það er einn forsenda þess. Er hérna þeir sem að vilja halda sambandin við Danmörk, eru þeir sakar að vera ekki svona alvöru færingar? Getur þetta orðið svona persónulegt? Þjóðveldismenn, geti alveg ímynda mér að einhverju þjóðveldismenn hafa sakað einhverju um það, já. Þeir finnst að vera mestu færingarnir? Já, ég held að ég geti sagt það, já. Ok, heilbrigðismál, það var komin í kostningabaráttuna hérna, samningur við Rússa hérna, Barentshafið sem að ég held að hafi verið sagt að verið sama verðmætið eins og þú nefndir, 5% af landsframleiðslunni væri mætti rekja til veiða þar og þetta var gert í kostningabaráttunni og var ykkur deilur þetta eða var þetta bara þannig að þetta væri svo stór biti eða fyrir færinga að þeir gæti ekki annað en viðhaldið þessu samningi? Ég tók eftir einhverju umræðu um þetta í fjölmiðlum hér, en ég tók raunin ekki eftir svo mikil umræðu þarna. Það virðist ekki vera eitthvað sem að fólki finnst vera, eða ég hef allavega ekki tekið eftir að fólki hefur einhverja sterka neikvæða skoðanir. Kannski var það þannig að það var bara engi flokkur sem treystir til þess að vera mótið þessu, því að það þýtti það að þú væri eiginlega að leggja til 5% samdrátt í landsframleiðslu. Já, og svo gæti maður líka aftur að móti sagt það að við erum mjög langt frá Rússlandi og höfum mjög lítil áhrif á þetta alls saman að meðan að það eru aðra þjóðir sem eru að kaupa mikið magn af olju og ymmislegt annað frá Rússlandi, af hverju ættum við að forna okkar. Það hefur þessi rök sko að hérna, af hverju ættum við að vera að taka okkur stæðsta áfallið út af Úkraínustríðinu. Já. Herra, það er ekkit komna neina nýrri tölur þetta, sé ég, þetta er bara að svipað Hvernig heldur að komi loka tölur? Ég held að það sé örgla 11 leitið í kvöld að 11-12 leitið að þetta sé að fara lítið út eins og loka tölunar. Stjórnarmynduna viðraður í færiðum, eru þær fljótar? Þeir hafa verið nokkuð fljótar, já, þeir hafa verið það. Þannig þetta mótast eitthvað í kostningabaráttunni, hvaða möguleika loka þeir hafa Og núverandi lagmaður, hann er með umbúðið að skipa nýja ríkistjórn. Nú. Þannig að Barður fær fyrsta tækifæri að búa til ríkistjórn. Þó að hann tæpi í kostningunum? Já. Þá er hann hérna, að morgun að líklast að velta fyrir sér hverja hann á að tala við. Hann er líklast að tala við einhverja fyrramálið að morgun. Ef ekki nótt. Og ef að hérna, fólkaflokkur tapa fylgi og þá er mjög líklegt hann tali við, byrjaðu að tala við jarnæðin. Já, það geti verið. Er það möguleiki, sambandflokkurinn jarnæðin og framsókn? Já, það er alveg möguleiki. Það er ekkert þarna sem myndi gera það ómögulegt. En jarnæðin og þjóðveldisflokkurinn hafa staðið svolítið mikið saman síðustu árin.
þeir hafa, stutt hvort annað svolítið. Þannig að það kemur óvart ef að jafnaðarflokkurinn myndi fara í ríkustjórn með sambandsflokkinum, þá þeir hafa gert það áður. Það misjast eftir löndum svona hvað verður mikil breyting við stjórnarskipti. Það er nú oft talað þessi Skandinavíu, það sé alltaf eitthvað svona samkomulag svona sirkabát eru við að reka samfélagið með þessum hætti, þannig að verði ekki svona slá ekki í og úr. Já. Eru færiðar þannig að, hérna kannski verði einhver umpólanir þótt að verði ný ríkistjórn í næstu viku? Já, ég myndi segja að, til dæmis ef maður pælir í þessum ási þar sem að maður hefur hægri vinstri og hægri meginn er það, maður getur sagt, hversu mikið er til að borga í skatt og hérna, hægri er lítið og til vinstri er meira. Að þá er í rauninni mjög lítil munir á flokkunum þar. Allavega seinustu árin hafa hægri flokkanir ekki gert miklar breytingar að þýleiti þegar þeir hafa verið með stjórnina. Og þannig að það eru allir einhvern veginn nálægt miðjunni þar og skatt og fólk er að borga meira í skatti í færum heldur en hér til dæmis. Þannig að ég held að að dreifingarbíli þarna er frekar smalt, það er ekki breið dreifing á þessum ás. Og færingar ráða öllu í sínum málum nema utaríkisstefnunni og hernum. Er það ekki, meira að minna? Það er verið að kjósa sko hvernig samfélag við ætlum að hafa í færingum. Já, en þar á móti var kosið það að hvort að færi aftið að verða frjáls þjóð stutt eftir íslensku kosningan en það. Og það var lítið meiri hluti sem að kaus að verða frjáls þjóð, þannig að eftir lögum ætti það að verða. En svo ákvað danski kongurinn þarna að senda alla þingmennina heim og búa til nýja kosninga sem að þýðir það að Danir eru í rauninni með efstu stjórna og geta tekið ákvarðanir fyrir okkar hendi þegar að þeim sýnist. Eins og er þó svo að færi ykkar ráði, þú veist hver skatturinn er og hvernig heilbrigðiskerfið er og svona, þá geta Danir raunverulega tekið valdið af þeim. Já, það er þannig. Já. Þannig að það er ekki komið eins og Ísland 1918, það er ekki komið svona, þannig að það sé fullveldi í öllum málum fyrir utan utanríkismál. Nei, það er ekki komið fullveldi, nei. Og það er eitthvað sem að þjóðverðisflokkurinn tala mikið, það vilja fullveldi. Notar er mitt sama orðið sem er örugglega komið hérna. Herðu, það verður fórhaldið að fylgjast með þessu, gaman að fá þig, Dáur. Hérna, takk fyrir að hafa mig. Við sjáum til undir miðnætti hvernig úrslitin verða í færum. En við ætlum að snúa okkur að svona máli síðastu vikna sem eru verkalýðsbaráttan og hann Sigurður Pétursson, sagfræðingur, er hérna einhvers staðar og ætlar að sitja þjá mér og við ætlum að spjalla stöðuna. Já, herðu, það er verkalýðsbaráttan sem er náttúrulega á öllum tímum mikilvægt að mál okkar samfélag, það er bara hannig. Það er í búið að vera að frétta efni undanfarna vikur. Starfsgreinasambandið er búið að semja og Maffur og iðnaðarmenn eru ykkur staðar svona nærri karpúsinu og Efling var að vísa til sáttasemjara þannig að það fara gang formulegar viðræður undir stjórn ríkissáttasemjara. Síðan er bara stutt í opinbera starfsmenn, ég held að BSRB og félagar séu bara í mars eitthvað slíks og kennararnir eru eitthvað aðeins seinna en BHM er eitthvað það líka næsta vor. Þannig að þetta verður eitt af einkennum vetrarins að verður umræða kjarasamning og verkalýðsmál. En á bakvið svona frétti dagsins er alltaf eitthvað svona undiralda og eitthvað þróun sem á sér stað og kannski eru atburðir dagsins merki slíka þróun og þess vegna er ég komið með þig hingað, Sigurður Pétursson, sagfræðingur. Hérna, það eru átök á milli, það er líka svona, það sem að mér finnst er eiginlegt einkenni á svona deilum dagsins er eiginlega svona mat á því hvert eru tækifærin til þess að sækja og hvort að
sko, verkalýðshreyfingin hefur afl til þess að sækja og það getur verið rosa flókið að meta það. Það er bara hvort það sé vilji félagsmannan til þess, hvort það sé góðar í á fyrirtækjum til þess að gera það, hvort það sé bara almennu stuðningur í samfélaginu. Man sér þetta alltaf í verkvöldunum í Bretlandi, það sem er sko stuðningur almennings við verkvöldin, til dæmis hjá járnbrautamönnunum núna í sumar, hefur örugglega haft áhrif á því hvað eru margir eru mögulega komnir í verkvallsham þar. Það er bara almennur stuðningur í Bretlandi til þess að láglaunafólk fái að rétta sinn hlut. Já, stemmingin í samfélaginu í Bretlandi er náttúrulega orðin þannig greinlega núna að fólk er búið að fá að gera sannlega nóg að þessari ríkisstjórna stefnu sem verið hefur. Það er svolítið öðruvís á Íslandi, það er svolítið tvísýtna getur við sagt kannski. Erfiðar að lesa í það. Og miklu erfiðar að lesa í það. Sko, þessi félög sem ákváðu núna innan starfsgreinasambandsins að semja og í raun og veru fresta átökum um næstum því eitt ár og taka í staðin ákveðna launahækkun. Fyrst í stað þá leit þetta þannig út að þið væri kannski að gera svolítið góðan samning. Það voru þarna einhverju plúsar. Það var verið að færa til hérna uppbótina sem áttu að koma í vor. En og fá krónutölu hækkun í hagvægstar aukan svo kallar 30 og þannig en svo þegar betur er að gáða og það er kannski er það sem það sem að ræður úrslitum er greinin sem að Stefán Ólafsson skrifaði í dag að það kemur bara í ljós þegar þetta er skoða betur að það er í raun og voru ekki verið að ná fram neinum kjara bótum í raun. Það er 10% verðbólga og ef við miðum við 400-500.000 krónar laun, þá ætti launahækkunin að vera 40-50.000. Þetta er vallað að ná við því. Já. Og ef það verði þá er það með 13.000 krónar kaupaukanum sem er út af góðarinu. Sem var samið 2019. Já, og ef við horfum svo í hinahliðina, það er bullandi góðari hjá ákveðnum aðlum í þjóðfélaginu. Fyrirtækjunum, hjá þeim sem skamta sér launin sjálfur, og það er ansi stór hópur í þjóðfélaginu sem að skamta sér launin, sem að bara skrifa reikningana á aðra og ekki bara forstjórarnir og fyrirtækja eigendurnir heldur ýmsir sérfræðinga hópar líka. Og þeir virðast hafa það mjög gott og þeir hækka sína taxta án þess að spyrja neitt. Og það er svo greinilegt að það er sóknarfæri. En svo getur líka verið annar munur í þessu á milli félagana sem voru að semja og svo aftur Vaffer og Eblingar hér á höfuðborgarsvæðinu, að góðærið er kannski meira í ferðaþjónustunni hérna í Reykjavík og þjónustufyrirtækjunum í kringum höfuðborgina heldur en út á landi. Og þar skipti þá kannski máli að hér séu sóknarfærin meiri. En það hefur nú verið bent á að til dæmis að fiskverð í útlöndum með 25% þarra í árenni fyrra. Ég vissulega. Álverið fyrir því afla á Austurlandi þá en, 60% þarra árenni. En við verðum að athuga það að útgerðin er bara á svo fáum stöðum út af landi eins og komið er. Já. Þetta eru bara örfáir staðir. Ja, norðaustur kjördæmið. Og reyndar einn hlutur í því af hverju var samið af landsbyggðafélögunum að þeir fengu kjarabætur fyrir fiskverkafólk. Af því það er sóknarfæri. Og þar voru nefnilega sóknarfæri sem greinlega var auðvelt að ná. En spurningin er líka, þetta var kannski aðeins og auðvelt, var ekki hægt að ná í meira. Og hefði ekki verið hægt að beita... Það er að hafi hlaupið inn í karpúsið og sótt það sem að var eiginlega í bóði og farið með það út og kynnt það sem árangur. Var ekki hægt að beita meiri þrýstingi til þess að ná fram meiri kjarabótum í framhalda lífskjarasamningunum. Ekki bara framlengi hannis og ekki dværi og jafnir slá af, heldur að ná aðeins meir vegna þess að við sjáum að aðrir hópar í samfélaginu sem betur settir er að ná til sín meir. Og þá er bara spurningin hvort að fólkið fylgir með. Það er mjög erfitt og hefur reynst í gegnum tíðina að brjótast út úr þeirri klemmu sem búið er að setja í fyrstu samningum. Og það er alveg sama hvort að það eru samningar sem að ASI gerir eða BSRB gerir, það er mjög erfitt að brjótast út úr því, en það er hægt og það hefur sýnt sig að það er hægt
Og spyr ég að þú sagfræðingur, getur nefnt svona dæmi? Já, það er gott dæmi. Af því að ég var að fara við Solveig Önnu hérna bara í gæri eða fyrir dag og þá var einmitt verið að ræða það, sko, hvað þarf til þess að brjóta þetta, þess að ákvörðun samtaka atvinnulífsins og stjórnvalda og margra annara að þessi samningar sem að kannski 25% af ASÍ hefur samið verði leiðandi. Jú, sko, það þarf ansi miklu samstöðu, það þarf nefnilega virkni félagana. Þetta gerðist fyrir vestan 2007. Þá samdi Flóabandalagið og stæðsti hluti verkamannasambandsins samdi án og slóu af kröfunni sem hafði verið 100.000 krónar lágmarkslaun. Og það var eiginlega engin ástæða til að fara að slá af þeirri kröfu. Það voru 7 félög á Vestfjörðum sem að neituðu að fara ganga inn á þetta og fór í hart og fór í verkvall. Stóðu ein uppi í því verkvalli og það stóð í 7 vikur. Það er svolítið langt. Það er bara harðasta verkvall sem hefur verið haldið síðustu 30-40 árin. Og voru þá allir félagatir í verkvalli? Já. Þannig að það var allir verkvallssjóðir tæmst þetta bara já, á 4 vikur. Já, það sko og þá var líka komið þannig staða að vinnuveitendasambandið var orðið miklu sterkar en áður. Álverin og fleiri félög, stór félög sem að voru ekki áður í vinnuveitendasambandið var komin inn í það. Þeir voru með sko fleiri 100 þrútna sjóði til þess að borga sínum félögum. En vissulega fengu vestfirðinga stuðning frá öðrum verkalýsfélögum. Og bæði innan ASÍ og líka í BSRB og kennarasambandiru fengu vissulega stuðning og en þeir heldu út þennan tíma vegna þess að það var búið að undirbúa mjög vel. Jarðvegurinn var vel undirbúin, það var mjög virk þáttaka félagana og þarna var fólk líka að berjast fyrir ákveðni virðingu sem að kannski þarf að gera aftur. Það spilar oft stort hlutur. Það er kannski stæðsti hlutur en oft á tíðum. Og með ákveðinni virkni félagana og samstöðu að þá náðu þau fram auðvitað kjarabótum en miðað við verkvalli þá var oft lengi að ná upp kjarabótunum þannig að það borgi sér að vera í verkvall en Viljónum eru bent á þetta en, að það er sér kostnaði samt að þá, það er aðgerðir það gerir það auðvitað en þá kemur á móti ef þú reiknar málið fram í tíman næstu 10 árin að þá er verkalýsfélögin búin að ná sér ákveðin í stöðu, þau eru búin að ná ákveðin í virðingu, þau eru búin að ná þeirri stöðu að atvinnurekendur vita hvað það kostar, því það kostar þá líka mikið ef það verður verkvall. Og stundum þarf bara að láta reyna á. En það þarf að meta stöðuna mjög vel og ég skil vel að nú eru VAFR og iðnaðarmenn og Efling í þeirri stöðu að auðvitað skoða sína stöðu. Hver eru sóknarfærin, hver er samstaðan, hvað er hægt að ná langt, hvað þarf mikið til þess að brjóta á baka aftur kannski þessa læsingu sem komin er. Og hvar er svo ríkistjóðnin? Hún er ekki eins og niður með og þeir þurfa engu til að kosta. Þau láta eins og þessi búið ákveð hvað þau er leggja til að segja. Eitthvað sem er, og líka í svona verðbólgu tíma, að þeir eru að vera að tala að þau ætla að auka eitthvað í barnabætur og vaxtabætur, þetta er eiginlega, þú veist, hvað sem er verða að gera, sko. Það er út af verðbólgu. Það er út af verðbólgu. Það er svo að myndu leggja til hækkun á persónuafslætti. Og auðvitað væri það, er það grundvallar að krafa núna. Það er komið fjárlega fyrir, það hefur ekki teist það. Hvað á að gera með barnabætur, hvað á að gera með húsaleigubætur? Ákvörðu er ekki þetta ekki stór hækkað núna. Já, bara líka bara persónuafslátturinn og lægra þrepið, lægsta þrepið, hvort það sé hækka þar. Já, já. Skiptu feignalegu máli fyrir lánunum fólk. Já, já. Og var stórkostlegu sigur umverulega. Var alltaf hér áður fyrir eitt af samningsatriðunum í samningum hjá ASÍ-félögunum. Það voru þetta skattamálin og þessi ríkistjórnapakkar sem kom alltaf inn. Og nú er ríkistjórnin bara stikk frí. Og þetta er svolítið alvarlegt ástand sem að er að skapast, en það eru sóknarfæri samt og spurning hvernig þau verða nýtt. Til þess að meta það, þá er þetta flókið. Þú ert að meta vilja félagana, þú ert að meta stuðning í samfélaginu, það skiptir máli. Þú ert að meta bara vegginn sem þú ert að fara að keira á, kannski er bara samtök atvinnulífsins til í að bara fara í langt verkvall bara til þess að brjóta niður þrek verkalýðshreyfingar. Já, alveg eins, sko, það er náttúrulega þau hugsa líka nokkur ár fram í tíman. Já, þau geta sett verkbönn til þess að
eyðaleggja möguleika hinna á að fara í hérna skæruverkvöll eða ódýrari verkvöll þar sem að það sem þú kannski bara leggja niður vinnu þeir sem að eru vinna við hafninnar eða flugvellina eða eitthvað slíkt. Já, vissulega, Og þá geta þeir svarað með verkbönnum. Og sú taktik reyndist mjög vel síðast að velja út hópa til að fara í verkvall, þeir sem að hérna myndi valda atvinnurekundu meiri skaða en ekki almenningi. Já, þetta fyrsta verkvall mjög, var ferri í 30-40 ár. Já, og með slíku skipulagi eru þetta hægt að hafa meiri áhrif og án þess að allir leggja niður vinnu. Og þetta er svona þetta taktik sem að verkalýðshreyfingin lítur að halda áfram að þróa. En það koma þetta svör á móti, einmitt eins og þú segir, frá atvinnurekundum, væntanlega. Hér áður fyrir var náttúrulega reynda að stíla upp á vertíðir þegar sjávarútvegurinn réð mestu og þá var reynda að stíla upp á að verkvöllin kæmi, það er því mestu skaðinn í miklum aflahrotum í kringum páska eða loðnu vertíð eða eitthvað slíkt. Það sem að virkilega klekti á atvinnurekundum. Nú er túrismin orðið bara þetta. Og nú eru off-season. Ætti það nefnilega að vera og þar með að býða fram á vorrið. Já, það er þetta kemur svona, koma svona áramóta skot inn í túrismin. Já, já. Jú, vissulega, jóla áramóta og flugeldasýningar og norðurljós, en það er spurning hvert að það ræður með þessu. En svo er líka bara spurningi hvernig stemmingin er í samfélaginu eins og þú segir. Og í hreyfingunni sjálfri. Og svo innan hreyfingarinnar, hversu virki félagarnir eru. Já. En líka í fórustur hreyfingarnar. Mér finnst þurfur að koma svo til ljós svona að þetta mat á það, þú veist, hvort að eigi að sækja og hvers virði það er. Eins og þú nefndir þarna með að verkalýðshreyfingi verði að leggja inn með hörðum merkvöllum til þess að ná árangri í næstu 2-3-4 kjaraviðræðum. Þessi vilji á því að sko vilja brýna vopn verkalýðshreyfinguna það sé verðmæti sjálfum sér, það hefur ekki hljómgrunn út allar hreyfingu sko. Nei, vissulega ekki. Það er náttúrulega búið að ganga mikið á því síðustu 20-40 árin að verkvöll séu skaðleg öllum. Já. Öllu samfélaginu en í raun og veru er þetta eina tæki sem verkalýðshreyfingin hefur í raun og veru þegar hún ræður ekki ríkisstjórninni, þegar hún ræður ekki stjórnmálunum, þegar hún ræður ekki efnahagslífinu, að þá hefur hún bara þetta og ekkert annað. Og til þess að sér tekið mark á henni að þá þýðir ekkit að veifa bitlausum vopnum, það verður að vera bit í þeim, annars hafa þau ekkit að segja. Þú ert að skrifa grein í Jólablað Samíkis svona svolítið svona eins og verið óljóst hvert hérna þróun verkalýðshreyfingar nýrði hvort það myndi halda áfram verða deigari eða hvort það myndi finna sig. Já, ég held að verkalýðshreyfingin í Evrópu og víðar og hér á Íslandi standi frammi fyrir þessa spurningu ennþá að við erum ennþá í svona eftir hreytum af afturförinni sem varð með nýfrjálshyggjunni og framrás hennar, alþjóða auðmagnið virðist ráða mestu og ég er mjög spenntur reynda núna að fá inn í þessa umræðu bókina Stefáns Ólafssonar sem að er að koma út núna þú varst að fara með þráður nýinni hérna áðan þar sem varst að tala að þegar að sko verkalýður ræður ekki ríkisstjórn og ræður ekki stjórnvöldum að þá er verkalýðsvopnið leina vopnið sem hafa til að ná fram einhverju breytingum. Ég held að bókinni sé eiginlega um það tónin sé kannski svipaður og í greininni sé að skrifa sé eiginlega um það að verkalýðsvopnið hafi náð að hafa umtalsvöld áhrif á Ísland og gert Ísland byggilegt það sem er skást af Ísland hafi náðust með eiginlega baráttu verkalýðshreyfingarna miklu frekar heldur en sko pólitísku flokkum. Já, og sérstaklega þegar að náðist að samtengja þetta tvennt, þá náðist mestur árangur. Já. En við erum ekki alveg þar, núna í dag. Ekki núna, nei, alls ekki og verkalýðsöfl og félagshyggju öflu verða náttúrulega einhvern veginn að ná tökum og ná saman til þess að hafa einhver áhrif í samfélaginu. Það er engin annu leið. Og við búum í lýraðis þjóðfélagi þar sem þetta er mögulegt, verkalýðshreyfingin og í kostningum er hægt að hafa áhrif. Og ef það er ekki notað, að þá náttúrulega er einhver aðri sem nýta sér völdin. Já. Þetta datt einhvern veginn sundur á Íslandi,
að vinstri flokkanir, þeir samþýttu það að það væri fyrstur hlutur verkalýðshreyfingarinnar sem í kaup og kjör. Það ætti ekki að hafa áhrif á, á stjórn landsins, það væri hlutur hérna, stjórnmálana. Jú, það komið þannig inn að einmitt fórust að verkalýðshreyfingarinnar ætti alls ekki að hafa neina áhrif á Alþingi. Já. En það er alltaf lagið þó að atvinnureikundur ættu sína fulltrúa ja, þar og sjávarútvegurinn og allir aðrir. Þetta er afleitt vinstri stefna. Mjög undarlega stefna og það svona loðir við ennþá. En þetta eru þetta bara fölsk sín og spurning sko hverjir hérna fundu upp þessa möntru sem að hvergi annar staðar í Vestur-Evrópu er við líði sko. Já. Og það er kannski komið tími til að fara að snúa aftur. Já, til baka. Þú getur ekki sagt þetta við franska verkalýðsforingja eða breska eða skandinaviska? Kæmi aldrei til. Nei, þeir myndu aldrei fallast á þetta. Nei. En samt var svona megin þóri verkalýðshreyfingarinnar að sumuleiti setti sig við þetta og svo hérna stjórnmálarmur verkalýðshreyfingarinnar sem átt að vera að þeir fjallust á þetta. Já, þróunin var þessi sko. Auðvitað var tímabil þar sem að verkalýðshreyfingin var mjög öflug og meira að segja var sko sjálfstæðisflokkurinn hafði alltaf sinn einn þingmann úr verkalýðshreyfingunni og passaði vel upp á að það væri alltaf til staðar svo þeir gæti alltaf bent á að þeir væri með fulltrúa sjómanna og þeir væri með fulltrúa verslunamanna. Ellert B. Schram stíði upp fyrir Pétri Sigurðssyni. Jú. Sjómann hefði 79 þá? Eitthvað þannig, já, akkurat. Það þótti bara óbóðulegt að sjálfstæðisflokkur var að bjóða fram til þings á þess að hafa fulltrúa verkalýðshreyfingunni. Það varð að vera og þá sjáum við sko hvað er umsnúningurinn er mikill. Því að auðvitað var Alþýðuflokkurinn og Alþýðubandalagið og Sósialistaflokkurinn á undan því var auðvitað með sína fulltrúa, alltaf voru verkalýðshreyfingunni, alltaf inn á þingi og bein tengsl á milli baráttumálana. En það náðist á árangur og það er þessi blóma tími í félagshreyfingana, getum við sagt, frá 45 til 75 meðan að þetta var náðist svona ákveðin samtenging og verkalýðshreyfingin var búin að ná tökum þannig að það var ekki hægt að fara fram hjá henni. Hún var með ákveðin völd í samfélaginu. En í dag hafa þau völd mjög... Það reyndi síslendingu vel. Ég held það. Já. Það breytti samfélaginu, það opnaði samfélagið, það veitti nýjum hópum tækifæri, bæði efnaðslega, tækifæri til menntunar, það var heilbrigðisþjónusta, almannatryggingar fyrir alla, lífeyrissjóðir, sumarfrí, allt sem við njótum góðsa og teljum vera gott í samfélaginu, var í raun og voru byggt upp á síðustu öld í gegnum verkalýðshreyfinguna. En við förum í atbyrðu dagsins að þegar hérna liggur fyrir sér samningur sem að verður ríkur vilji hjá samtökum atvinnulífsins að láta verða leiðandi í samningum og ríkur vilji líka hjá stjórnvöldum að þetta verði samningur sem verði leiðandi á almennum vinnumarkaði og síðan hjá opinberu starfsmönnum. Til þess að brjóta þetta, þú þegar ég baðið dæmi að þá nefndur þú sjö vikna verkvall. Þannig að það er, ég ætla ekki að segja þú sér að spá því, en það er eiginlega til þess að brjóta þetta, þá þarf eitthvað mikið að gera. Þú gerir það ekki með einhverjum samtölum inn í karpúsi yfir vöflum. Nei, ef þú ætlar að þoka þessu, það þarf eitthvað meira, sko. Hvort að hótunin dugar að stóra yfast í Ég held að ef að verkalýðsfélög eða einhverju hópar ætla að brjótast út úr þessu samkomulagi að þá þurfum við að sýna mjög samheldna einarða forystu, samheldni félaga, en þá er heldur aldrei að vita hvað gerist. Það þarf ekkit að vera langt verkvall, ekkit erfitt, en verkvall á líkil stöðum þar sem að það særir spurningum tímasetningar spurningum líka. Til þess að koma þanga þá þarft, sko Ragnar hefur svolítið talað þetta, að hann eiginlega þurfi að fara og upplýsa félagsmenn sína stöðu fyrirtækina. Því að félagar í Vaffer geti ekki setið fyrir hann á sjónvarpið að lesa blöðin og átta sig á því hversla skóðari er í gangi í íslensku fyrirtækjum. Nei, hann talar eins og hann þurfi bara að fara og benda félagunum á það hver sóknarfæri raunverulega eru. Því þau eru miklu meiri heldur en afi látið. Ég held að það sé alveg rétt sko og þetta er ábyggilega mjög skynsalegt hjá Ragnari að taka þennan pól
og taka þetta til umræðu. Þetta er hvergi til umræðu í samfélaginu í dag. Nei. Þetta er ekki til umræðu í fjölmiðlum, nei. Yfirleitt sko. Nei. Og menn halda svolítið að sér og umræðum sjávarútismáli núna og fleira, þetta er allt í láginni. Og það er náttúrulega bara að vera að bíða eftir því að já, hvað heitir það? Friður á vinnumarkaði, er það ekki? Æsta takmarkið. Svo komast líka fyrirtækin upp með það að láta eins og sé svo mikil óvissa og þess vegna þurfi að fara svo gætilega. Meiri sé Alma leigufélag sem var að hækka leiguna hjá allavega einni konu, einni Brynju, Rönn, 30%, sendir frá sér yfirlýsingu núna. Það var alveg nauðbyggt til þess að gera það meðal annars út á óvissu í efnahagsmálum. Þetta er óttúrulega... Það er svolítið skrítið þegar að fyrirtækin græða miljardar ánum. Brynja Hrönn, hún er með mikla óvissu í sínum efnahagsmálum, sínum heimilisbókaldi. Hún á ekki fyrir mat út mánuðinu með leiguna eins og hún er núna. Þannig hún eftir geta að vera fram á 30% takkunum út á óvissu. Já, akkurat. Og í 10% verðbólgu og vextirnir hækka ennþá. Og stór hluti launafólks er að taka á sig núna hækkandi húsnæðislán upp á 10.000 í hverjum einasta mánuði sem að það þýðir að það þarf að skera einhverstaðar annar staða niður. Það er hækkandi verðlag og við sem erum svona kannski í miðri millistéttinni þokkalegum launum finnum meira sig að fyrir hækkunum á verðlagi og ýmsum vörum. En hvað þá þeir sem eru með 400-500.000 mánuði? Þetta bara gengur ekki du og ríkistjórninni situr bara stikkfrí og allir ekki gera neitt og allir eiga svo bara sætta sig við 30-50 krónur launahækkun út næsta ár við erum að tala um eiginlega allt næsta ár já það verður forvitnilegt að vita hvað fólk segir já. Það hérna að þú tala um ríkistjórnina og að þú varst að tala um hann að verkefnisreifinguna hvaða bás hún sætti sig á að vera að hafa sem að gera ekki öðru löndum. Alls þar í Evrópu er talað um þetta sem framfærslu krísu. Það er vandamáli sem við erum að glíma við og það kemur fram í kjara tölfræði nefnd, skýrslu þeirra, að vandin er fyrst og fremst 25% heimila sem að ná ekki endur saman. Mm-hmm. Það er vandinn sem við erum að glíma við. En þegar að kemur að kjara samningum Íslandi, þá er eins og við séum að hafa launahækkanir svo lágar að fyrirtækin valdi verið ekki fyrir skaða. Ég kannast ekki við þessa umræðu neinstar í Evrópu. Nei, ég tek einmitt eftir að umræðan í Danmörku er núna það að einmitt að þeir sem eru lagst launaðir sé að detta niður fyrir ákveðin mörk í svona fátæktar mörk. Og hækkandi hitakostnæður og matvöruverð sé að leiða til þess og menn bara segja bara að það verða að gera eitthvað í þessu. Svona sé ekki að hægt að reka samfélagi. Svona viljum við ekki hafa þetta. En þeim bara sættast ekki við þetta. Og umræðan er um þetta. En ekki um það hvort að fyrirtækin hafi efna á. Því þjófélagi verður að hafa efna á að framfæra sitt fólk og auðvitað hefur Íslensk samfélag alveg efna þessu. Já. Það verður bara einhverju aðrir að taka það á sig. Sigur, alltaf gaman að fá því hérna við Rauðarborðu, þetta er að koma hérna sem oftast. Það er eitt af vandamálum sem við höfum er að sko, umfjöllunum verkefnismál er ekki beysin á Íslandi. Og það er bara þannig. Já, það getur verið erfitt að komast upp úr hjólförunum. Já. Það eru takk fyrir komuna og við látum þetta gott þetta í dag. Ég þakka gestum mínum kennlega fyrir komuna engað, ykkur sem hafa verið að hlusta og næst verður reglulegur þáttur Rauðaborðsins á mánudaginn 8:00. Þá tökum við eitthvað nýtt fyrir en ég segi góða nótt.